السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا بجميع متتبعي قناة محمد الفيلالي. إذا اليوم كما العادة إذا سنحاول إن شاء الله بتصحيح هذا التمرين الثالث والثاني الخاص بالسنة الثانية إعدادي مسلك دولي علوم الحياة والأرض. Donc, le document suivant présente la mince d'une roche magmatique. إذا هذه الوثيقة كتبين لنا واحد الصفيحة دقيقة بالنسبة لواحد الصخرة صهارية. Donc, nommé la roche X. Donc, on a le document on a une observation microscopique de la lame mince X. Donc, à partir du creston, on va déterminer le nom des roches. Oui. Donc, les crestons qui contiennent cette roche-là, on a le feldspath, on a le pyroxène, l'olivine et on a la pâte vitreuse. Donc, comme vous voyez, on a les feldspaths, ce sont des crestons de petite taille, et le pyroxène et l'olivine, ce sont des crestons de grande taille. Et plus la pâte vitreuse. Donc, la pâte vitreuse, c'est une matière non cristallisée. Et مادة غير متبلورة. وعندنا البيلورات الفيلدسبات بيلورات صغيره، وعندنا لوليفين والبيروكسيد سون دي بيلورات كبيره. دونك فين كنلقاو هاد البيلورات اللي كاينين هنايا؟ عندنا الصغير وعندنا الكبير. دونك هي لا روش دو بازالت، هي الصخره ديال البازا. Déterminez en justifiant votre réponse le type de cristallisation de la roche. Donc on a la pâte vitreuse, donc c'est une cristallisation non complète ou bien incomplète. يعني غير كامل، تبلور غير كامل. La roche X est-il platonique ou volcanique? Donc toujours, les roches volcaniques, elles contiennent la pâte vitreuse. Alors que les roches platoniques ne contiennent pas la pâte vitreuse. Ça y est? Donc une roche volcanique, car on a l'existence ou bien la présence de la pâte vitreuse et des crestons ou bien des minéraux de différentes tailles. Déduire la structure de la roche en justifiant la réponse. Donc toujours, les roches qui contiennent la pâte vitreuse, on dit qu'il y a une structure qui est vitreuse, qui est une structure qui est microlithique يعني ميكروليثية باللغة العربية نقولوا ميكروليثية car on a la présence de la pâte vitreuse. صافي أي صخرة كتحتوي على la pâte vitreuse راه عندها structure microlithique. Et la dernière, quelles sont les étapes de formation de la roche X؟ يعني شحال من مرحلة خدعات لهاد الصخرة هادي باش تكون. Donc toujours, par exemple, dans la roche X, donc on a le feldspath de petite taille, on a l'olivine et le pyroxène de grande taille, et on a la pâte vitreuse, c'est une matière non cristallisée. Donc combien des étapes? Donc on a 3 étapes de refroidissement. Donc la première étape, c'est le refroidissement lent. يعني التبريد البطيء et qui donne des cristaux de grande taille كيعطينا دائما بلورات كبيره. Et le refroidissement moyen التبريد متوسط دونك كتعطينا دي كريستون دو بوتيت تاي. Et le refroidissement rapide ديما كيعطينا لا بات فيتروز يعني تبريد سريع دونك كاينه الحراره درجه الحراره كتكون منخفضه. صحيح. Donc voici les réponses devant vous. Donc c'est très simple. هادشي بسيط للغاية. إذا فقط يجب التركيز ثم الإجابة بكل سهولة إن شاء الله. إذا سالينا هاد التمرين الثالث. إذا غادي ننتقلوا مباشرة للتمرين الثاني. Donc le document suivant présente un dessin d'un volcan. إذا الوثيقة كتبين لنا رسم تخطيطي بالنسبة كتبين لنا العناصر ديال البركان. Donc la question 1, donnez le nom correspondant à chaque numéro. عطينا الاسم المقابل بالنسبة لكل رقم من الأرقام الأربعة من 1 إلى 4. Donc on commence par le numéro 1. Donc 1 c'est هي ديك الفتحة الموجودة في أعلى البركان. إذا كنسميوها لا كراتير. لا كراتير. Non, pardon. Donc un c'est le cône volcanique داكشي اللي بالابيض اللي عندنا داك الطرف الايمن او الطرف الايسر كنسميوه ان سي لو كون فولكانيك المخروط البركاني. ثم عندنا جوج، عندنا واحد العنصر موجود في باطن الارض يسمى لا شامبر ماغماتيك. لا شامبر ماغماتيك.
عندنا السهم رقم 3 هو داك الثقب اللي موجود او الفتحه الموجوده في الاعلى كنسميوها بالفوهه او لا كراتير. لا كراتير. Et le numéro 4, on a un élément qui lie la chambre magmatique avec la cratère. Il s'appelle la cheminée. Il y a Al-Metrana. Et toujours dans les volcans, on a des cheminées principales et des cheminées secondaires. Ça y est. La question 2. Remplir le tableau suivant. Donc, vous avez donné de quelques types d'états de comparaison. Par exemple, on a l'éruption effusive et l'éruption explosive. عندنا الاندفاع الانسكابي وعندنا الاندفاع الانفجاري. لي طون ديال لاف يعني الحاله ديال لافا لا كونتيتي دي غاز ديسون دو لا لاف يعني القيمه او الكونتيتي او الكميه ديال الغازات الدائبه في اللافا. وعندنا لا لونغور ديميسيون دو لاف يعني الطول ديال التدفقات اللافيه. دونك توجور دو ليرuption effusive l'état de la lave il est fluide. Par contre dans l'éruption explosive il est visqueux ou bien très visqueux يعني كتكون لزجة. La quantité des gaz descend dans la lave يعني الكمية ديال الغازات الدائبة في اللافا تكون faible ou absence في l'éruption effusive. وفي l'éruption explosive كتكون très abondant كتكون واحد الكمية كثيرة بزاف. كل ما كانت كثيرة كتعطينا انفجارات قوية حيت لي غاز هما المسؤولين sont responsables de l'explosion يعني responsable ديال الانفجارات. بالنسبه لا لونغور ديميسيون دو لاف يعني الطول ديال التدفقات اللافيه داك الصهره ملي كتخرج كتحول الى لافا. هذيك اللافا كتمشي في الارض كنحسبوا لها الطول ديال السيران ديالها في الارض. اذا بالنسبه ليريبسيون ايفيزيف كتكون لواحد المسافات طويله اللونغور كي تري غران يعني طويله مسافات طويله تري لونغ بيان تري غران. Alors que dans l'éruption explosive, la distance elle est très petite. Ça fait la distance كتكون صغيرة. علاش؟ حيت اللافا كتكون لزجة كتكون فيسكو داير بحال العسل داير بحال الكوفيتير اكسترا. صايي. Donc j'espère que vous avez compris. Donc par suite on va la vidéo prochaine on va donner la vidéo complète de des contrôles numéro 2 SVET. Ça y est, bon courage et